7 soalan yang sudah masuk melalui Facebook. Tapi Ustaz tak jawab dulu satu soalan melalui WhatsApp. Walaupun kepada berkenaan Ustaz dah jawab, tapi untuk manfaat bersama, Ustaz jawab juga. Assalamualaikum Ustaz. Nama saya Azrul. Saya ingin bertanya mengenai wuduk dan tayamum. Saya ingin bertanya tentang wuduk dan tayamum. Wuduk dan tayamum. Kita dah belajar kedua-duanya dalam bab pedoman salat. Dalam buku pedoman salat. Bab wuduk dan bab tayamum. Ustaz ada memberitahu bahawa para sahabat senantiasa dalam keadaan berwuduk. Betul? Sebab berwuduk banyak fadilatnya. Sekarang pertanyaan. Sekiranya kita dalam keadaan tidak mampu berwuduk. Sekarang kita dalam keadaan tidak mampu berwuduk. Boleh tak kita bertayamum sahaja biarpun belum masa salat? Boleh tak wuduk itu kita ganti dengan tayamum? Supaya berterus-terusan kita dalam keadaan berwuduk. Ustaz ada kata bahawa amalan para sahabat tidak pernah putus wuduk. Bila putus dengan buang air, besar kecil ke atau buang angin, dia sambung lagi berwuduk. Walaupun tidak untuk salat. Besar fadilatnya. Sebabnya kata Nabi, siapa yang berwuduk sebelum dia tidur, maka setiap pergerakannya ketika dia sedang tidur, setiap kali itu pula malaikat di langit memohon agar Allah ampun dosa-dosanya. Lihat itu fadilat. Tapi khasnya ibu-ibu atau bapa-bapa, suami isteri, jangan pula setelah berwuduk lalu ingin tidur, lalu larang suami pegang, larang isteri pegang badan kita, kononnya batal. Bukan begitu maksudnya. Sebab kalaulah itu batal, Anda jangan tidur-tidur. Sebab tidur itu membatalkan wuduk. Walau ketika itu wanita tersebut sedang haid atau nifas. Sebab wuduk itu bukan untuk ibadat. Wuduk untuk tidur. Yang fadilatnya, setiap kita menggeliat ke kiri dan ke kanan dalam tidur, kata Nabi, malaikat di langit memohon agar Allah ampun dosa-dosa tersebut. Dosa orang tersebut. Ustaz jawab kepada yang bertanya, boleh tak Pak Ustaz? Kalau kita dalam keadaan tidak mampu berwuduk, supaya kita di dalam kategori klasifikasi orang yang terus dalam wuduk, lalu kita ganti wuduk itu dengan tayamum. Jawab Ustaz, tidak. Jangan ganti wuduk dengan tayamum dengan tujuan agar berterus-terusan dalam keadaan wuduk. Sebab kita disuruh bertayamum bila kita sedang atau akan melakukan ibadat. Bila awak ingin melakukan salat tidak sah kalau tidak ada wuduk. Tidak berwuduk pula ketiadaan air atau karena sakit, maka tayamumlah. Tayamum sebagai pengganti wuduk bila wuduk itu dengan tujuan untuk beribadat, bukan untuk sambung wuduk. Mudah-mudahan dapat difahami.
Dan Ustaz suka dengan pertanyaan ini. Bagus juga kalau Ustaz berterus terang saja. Pertanyaannya diawali, nama saya Azrul Ustaz. Ustaz suka dengan pertanyaan seperti ini. Perkenalkan diri. Ini kadang-kadang WhatsApp yang kita tak tahu, orang baru. Ustaz, apa hukumnya ini? Tanpa menyebutkan nama. Tanpa memperkenalkan nama. Kadang-kadang Ustaz terpaksa tanya pula, siapa nama ya yang bertanya ini? Perlukah Ustaz tanya? Terus terang saja, terhadap pertanyaan-pertanyaan semacam itu, Ustaz tidak segera jawab. Sebab dia perlu sesuatu, tidak mau memperkenalkan diri, malah ditanya pun siapa nama, tak mau jawab. Di mana adabnya? Nama perlu. Ustaz pernah juga hidup di negara barat, di Belanda, di Toronto. Kebiasaan kawan-kawan di sana, bila telefon, dia telefon seseorang. Nama saya Abdullah Yasin, boleh saya bercakap dengan anda? Disebut nama dahulu. Ini kadang-kadang kita dapat telefon. Boleh tak Ustaz, saya anda ini. Kita pula tanya, boleh Ustaz tahu siapa yang telefon ini? Tak perlu ditanya sebenarnya. Terlebih dahulu perkenalkan diri. Apalagi dalam bab WhatsApp. Ustaz tak balas dengan istilah mudah-mudahan tuan ke atau puan ke, murah rezeki. Macam mana tak jawab bila tak tahu yang tanya ni lelaki ke atau perempuan? Minta maaf. Jadi pandangan Ustaz. Mungkin ada yang tak setuju, tak apa. Tapi itu Ustaz tak sebut. Lebih-lebih lagi kalau ingin bertanya, tolong perkenalkan diri. Walaupun dengan nama samaran, Ustaz tak kisah. Tapi tidak berinteraksi macam mana dengan orang yang kita tak tahu. Lelaki ke, perempuan ke? Baik. Ustaz mula jawab pertanyaan di Facebook. Assalamualaikum Pak Ustaz. Melafazkan usalli pada salat fardu atau salat sunat atau lintasan hati yang mengikut sunnah? Bagus pertanyaannya. Sepakat para ulama mengatakan bahawa makanun niyah al-qalbu. Tempat niat adalah hati. Bukan tempat niat itu pada lidah. Tidak pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita supaya sebut apa yang kita niatkan. Kesengajaan di dalam hati itulah niat. Sampai setengah ulama mengatakan bila awak esok akan berpuasa, jam 4:30, jam 5, 1 jam sebelum azan subuh, awak makan sahur, itu pun sudah membawa makna niat. Tak perlu habis tarawih, nawaitu sauma ghadin. Ustaz hanya tidak cakap itu bukan datang dari Nabi. Itu bukan sunnah Nabi. Itu pandangan para ulama. Terserah. Hanya ada satu saja amalan ibadat yang Nabi sebut ketika beliau berniat, yaitu sempena haji dan umrah. Labbaik Allahumma umratan. Dalam hati, aku menyengaja untuk melaksanakan ibadat haji. Biasanya setelah kita selesai mandi sunat ihram.
labbaik Allahumma hajjan wa umratan, itu kalau qiran. Labbaik Allahumma hajjan, kalau itu ifrad. Labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma labbaik. Nabi sebut itu tu sempena haji dan umrah sahaja. Tidak sempena salat, tidak sempena puasa, tidak sempena mengangkat hadas besar, nawaitu rafa'al hadathil akbar. Ustaz tak nafikan ada pandangan seperti itu, tapi kepada Ustaz ditanya, sunnahnya yang mana Pak Ustaz? Tanpa menyebut, kecuali kita sebut niat kita itu sempena haji atau umrah. Wallahu a'lam. Ustaz tidak menemui mana-mana dalil yang Nabi suruh sebut. Apakah kita nak berangkat menuju ke pasar, memang dah ada dah dalam ingatan, nak beli ikan, nak beli gula, nak beli beras, nak beli garam, nak beli serai, nak beli kangkung. Apakah di muka pintu kita akan sengaja aku pergi ke pasar Sungai Besi untuk beli garam, untuk beli. Cucu akan tanya, atau Opa sebut apa itu? Jangan ganggulah. Opa sedang niat ini. Macam itu ke? Cukup isyarat itu niat dalam hati. Siapa yang ingin melafazkan, terserah. Yang kedua, Assalamualaikum Uday. Saya pernah dengar syarahan Ustaz Salaf dari Pulau Pinang. Beliau mengatakan lebih kurang begini. Allah duduk di atas arasy. 1. Dia letak kakinya di kursi. 2. Dan sesekali kursi itu berbunyi apabila digerak. Apakah betul ketiga-tiga fahaman tersebut? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Dan kalau tak betul, mohon Uday betulkan. Thank you Ustaz. Pertanyaan ini ada kaitan dengan Al-Asma'ul Husna. Walaupun belum sampai kepada bahagian kaedah tertentu, kaedah-kaedah sifat-sifat Allah. Kita tadi baru bercakap kaedah-kaedah nama-nama Allah. Nanti setelah selesai 6 minggu hadapan, kaedah-kaedah nama-nama Allah, kita akan sambung nanti pula 2 sesi lagi, kaedah sifat-sifat Allah. Nama lain, sifat lain. Di dalam nama Allah semua ada sifat. Tetapi tidak boleh dari sifat Allah kita create nama baru bagi Allah. Dan untuk kaedah sifat-sifat Allah, ada 7 pula. Itu juga memerlukan 2 kali pembahasan. Baru kemudian kita mulai dengan nama Allah. Allah, Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sampai 99 nama Allah. Jika umur panjang. Bila Ustaz pergi dulu, teruskan. Kalau boleh sebelum meninggal dunia, kita dah tahu 99. Sebab itu isyarat dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kembali kepada pertanyaan. Bila bercakap tentang sifat Allah, pada garis besarnya sifat Allah ada 2. Kalau itu sifat-sifat kesempurnaan, namanya subutiyah. Kalau Allah menafikan
sifat-sifat kekurangan dari dirinya, itu namanya salbiyah. Garis besarnya sifat Allah dua saja, subutiyah, salbiyah. Contoh subutiyah, al-hayyu, al-qayyum. Allah Maha Hidup. Allah mengurus makhluk terus menerus. Betul tak itu sifat kesempurnaan? Maka dia dipanggil subutiyah. Sabit pada diri Allah. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Allah tidak ngantuk, Allah tidak tidur. Maknanya Allah menafikan dari dirinya sifat ngantuk dan tidur. Itu namanya salbiyah. Bila kita compare dua sifat ini, subutiyah lah yang paling banyak Allah sebut dalam Al-Quran. Yang disebut oleh Nabi dalam hadisnya. Subutiyah yang lebih banyak. Salbiyah sedikit. Sifat subutiyah ini pula terbagi dua. Subutiyah zatiyah. Bila sifat kesempurnaan itu berkaitan dengan zatnya, yang tidak memerlukan kepada kehendak, umpamanya Al-Hayyu, Allah Maha Hidup. Betul tak zatnya senantiasa hidup? Tidak tertakluk kepada kehendak. Maksudnya, bila dia hendak hidup, dia hidup. Bila dia tidak hendak hidup, dia mati. No. Itu sebabnya Al-Hayyu yang di dalamnya ada sifat hayat, dia dalam kategori subutiyah zatiyah. Al-Alim, Allah Maha mengetahui. Betul tak pengetahuan di sisi Allah tidak pernah lekang dengan zatnya? Tidak ada kaitan dengan kehendak. Bila dia hendak tahu, dia tahu. Bila dia hendak tidak tahu, dia jahil. Dia lupa. No. Cukuplah itu sebagai contoh. Tetapi, bila ada kaitannya dengan kehendaknya, satu-satu sifatnya, ada kaitannya dengan kehendaknya, seperti Ar-Razzaq, Allah Maha Pemberi Rezeki. Dia beri rezeki pada siapa yang dia kehendaki. Dia tahan rezeki, sempitkan rezeki pada siapa yang dia kehendaki. Ar-Razzaq. Al-Khaliq, Allah ingin cipta, Allah cipta. Ada yang diciptakannya. Itu sebabnya ada couple yang ada 5 anak, itu atas kehendak Allah. Ada 3 anak, ada 10 anak, dan dia pada masa yang sama juga berkehendak untuk tidak beri anak sama sekali. Sehingga mandul kedua-duanya sampai meninggal dunia. Kehendak. Bila ada kaitannya sifat Allah itu dengan kehendaknya, dia dipanggil subutiyah fi'liyah. Dan ada lagi satu sifat yang disebut dengan sifat khabariyah. Sifat khabariyah. Kita hanya mengetahui melalui perkhabaran. Allah sendiri yang khabarkan tentang dirinya. Dia ada wajah. Dia ada tangan. Dia ada mata. Allah ada sebut dalam Quran. Termasuk juga sifat Allah yang Allah sebut, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy. Ustaz hanya hendak beritahu, salafus saleh, orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama, terdiri daripada para sahabat, at-tabi'in dan atba'ut tabi'in. Mereka yang hidup 3 kurun pertama, apa saja yang ditetapkan oleh Allah, dia duduk di atas arasy. Yakini saja dia memang duduk di atas arasy.
Begitu seterusnya. Kalau ada riwayat yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala mempunyai kursi dan kursinya seluas langit dan bumi. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Yakini saja Allah ada kursi. Selagi ada riwayatnya Allah bersemayam, kursi Allah, kursiyuhu, kursi Allah, kursinya seluas langit dan bumi, maknanya Allah ada kursi. Para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in, 3 kurun pertama, mengartikan sebagaimana yang Allah sebut. Mereka tidak takwil pada makna yang lain. Sebab mereka bimbang akan termasuk ke dalam golongan orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Kami akan siksa mereka terhadap apa yang mereka telah buat. Begitulah seterusnya. Sebab prinsipnya senang saja. Sifat Allah boleh sama dengan sifat makhluk. Hanya dalam sebutan, tetapi tidak dalam makna. Boleh tak kita sebutkan Al-Ustazu Hayyun, Ustaz hidup, Al-Ustazu Mutakallimun, Ustaz berkata-kata, Al-Ustazu Basirun, Ustaz melihat, Al-Ustazu Sami'un, Ustaz mendengar, Al-Ustazu Alimun, Ustaz orang yang berilmu. Allah juga Alimun, Sami'un, Mutakallimun. Tidak salah. Adapun terjemahan untuk Allah ada tambahan Maha hidup, Maha mengetahui. Itu bukan bahasa Arab. Sebab kita tak pernah jumpa ayatul kursi yang berbunyi Allahu la ilaha illa huwa mahal hayyu wa mahal qayyum. Maha itu bahasa Sanskrit. Sanskerta kata orang Indonesia. Bahasa Hindu lama. Bukan bahasa Arab. Tapi dalam minda kita sudah set. Hidup di sisi Allah tak sama maknanya dengan hidup di sisi ustaz. Berkata-kata di sisi Allah tak sama dengan berkata-kata di sisi ustaz. Ilmu di sisi Allah tak sama dengan ilmu yang ada di sisi ustaz. Bila kita dah dapat yakini kaedah ini, di mana salahnya kalau Allah mengatakan dirinya telah bersemayam di atas arasy? Katakan saja Allah bersemayam di atas arasy. Setkan dalam minda. Bersemayamnya Allah tak sama dengan bersemayamnya Agung. Tak sama dengan bersemayamnya Sultan. Selesai masalah. Mengapa payah betul memahami bab ini? Kalau yang itu dibolehkan, mendengar, melihat, hidup, sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama, hanya dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Mengapa dalam hal ini Allah ada mata, Allah ada tangan, kita tak boleh gunakan prinsip yang sama? Wallahu a'lam. Yang ketiga, Uday, ada seorang tanya saya, di mana Allah? Dan saya jawab, Allah SWT dengan kebesarannya. Bolehkah jawaban saya itu, Pak Ustaz, Pak Uday? Boleh, tapi ada sedikit kekurangan. Bagus pertanyaan seperti ini. Kita mahu tak mempunyai keyakinan sebagaimana yang Allah sebut dalam Al-Quran? Sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanpa kita robah-robah. Mahu tak? Sungguh banyak
ayat-ayat Quran menyebut bahwa Allah di langit. Katakan Allah di langit. Sungguh banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa Allah di langit. Nabi pernah bertanya kepada seseorang, di mana Allah? Lalu sahabat tersebut atau jariah tersebut menjawab Allah di langit. Dan Nabi tidak larang. Allah Subhanahu wa taala menyebut Allah turun ke langit dunia. Maknanya Allah berada di atas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menemui Allah ketika Isra dan Mi'raj. Nabi naik ke atas. Ustaz saya sebut beberapa hari yang lalu, seorang majikan telah membelasah hamba perempuannya karena lalai ketika mengembala kambingnya sehingga kambingnya dimakan serigala. Lalu dia menyesal, bawa hambanya jariah kepada Nabi. Ya Rasulullah, tolong pastikan jariahku ini beriman atau tidak. Aku akan memerdekakannya karena aku telah memukulnya. Aku menyesal dan aku akan memerdekakannya. Kata Nabi, baik. Pertama-tama yang Nabi tanya, ya jariah, wahai jariah, aina Allah? Di mana Allah? Jariah jawab, fis sama. Allah di langit. Man ana, kau kenal ke siapa aku? Wahai jariah, anta Rasulullah. Engkau adalah Rasulullah. Coba dengar apa komen Nabi. Wahai majikan, a'tiqha fa innaha mu'minah. Sekarang bebaskan dia, merdekakan dia. Dia seorang wanita yang beriman. Atas dasar apa? Nabi katakan wanita itu telah beriman. Ada kaitan tak dengan persetujuan Nabi dengan jawabannya? Bukan dimarahi oleh Rasul, jangan kata Tuhan di langit. Bukan, malah Nabi recommend pula. Inilah dia jawaban wanita yang beriman. Ingat, langit dalam bahasa Arab maknanya atas. Allah dengan ketinggiannya, apalagi ada istilah Allah turun ke langit dunia. Turun maknanya mesti di atas. Dari atas ke bawah. Cukuplah jawaban Ustaz. Bila kita berdoa, mesti menghadap. Tangan kita menghadap ke langit. Memohon, munajat. Kita tambah satu lagi cerita. Umar Ibn Khattab pernah menyamar. Pergi ke padang pasir, jumpa seorang budak pengembala kambing. Umar hanya ingin menguji. Budak, boleh tak kamu jualkan kepadaku seekor kambing? Aku bayar. Hamba tersebut hanya menjawab, la. Ini milik tuanku. Alah, tuanmu manalah tahu. Jual saja satu ekor. Budak tersebut bertanya kepada Umar. Yang dia tak kenal ini Umar. Dia tak tahu ini Umar. Apa kata budak? Aina Allah. Aku boleh bohong kepada tuanku. Tapi bagaimana dengan Allah sambil menunjuk ke langit? Apa isyarat? Apa makna ini? Budak tak pernah sekolah rendah pun. Ini sekolah sampai dapat BA, MA, PhD, profesor lagi. Tetap saja mengatakan Allah di mana-mana. Terserah.
Ustaz hanya tidak jawab sebagaimana jawaban ayat Quran, hadis Nabi, pemahaman para sahabat 3 kurun pertama yang pernah mendapat sanjungan Nabi. Tak maukah? Kalau pada Ustaz ditanya, Ustaz cenderung kepada pahaman salafus saleh. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, hadis Nabi yang sahih. Cuma harapan Ustaz bila ada orang yang punya pandangan berbeza dengan kita, jangan cepat-cepat mengkafirkan orang. Jangan. Dia ada pandangan tersedih. Ustaz dah jelaskan bab ini. Ahlus sunnah ada yang salaf, ada yang khalaf. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira cukup itu jawaban Ustaz. Adapun Allah di mana-mana, bukan Allah di mana-mana, tapi ilmu Allah di mana-mana, yes. Allah tahu segala-galanya, apa yang berada di bumi, di perut bumi, di dasar laut, di langit. Kalau ditanya di mana ilmu Allah, jawabnya ilmu Allah di mana-mana. Tapi bila ditanya di mana Allah, jawaban yang tepat sesuai dengan kehendak Quran dan Sunnah, Allah berada di langit sesuai dengan kebesarannya. Yes, adanya perkataan tadi, Allah bersifat sesuai dengan keagungan dan kebesarannya. Ustaz kata masih belum cukup. Cuma kita katakan, betul Allah ada tangan sesuai dengan keagungan dan kebesarannya. Betul, Allah ada mata sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Yang pasti, mata Allah, tangan Allah, bersemayamnya Allah tak sama sekali dengan mata, tangan, bersemayamnya makhluk. Bayangkan. Wajah Allah. Manusia juga ada wajah. Manusia dengan manusia saja berbeza wajahnya. Belum lagi wajah manusia dengan wajah harimau. Apalagi wajah singa dengan wajah monyet. Wajah monyet dengan wajah gajah. Semua namanya muka. Dengan makhluk saja berbeza macam mana dengan wajahnya Allah. Tapi Allah tetap ada wajah. Malah nikmat yang paling tinggi dalam syurga nanti, melihat wajah Allah. Nak terjemahkan macam mana lagi wajah? Wajah ya wajah. Asal jangan samakan dengan wajah makhluk. Selesai. Ustaz buat contoh. Allah ada sebut tak dalam Al-Quran bahawa buah-buahan di dalam syurga namanya inab, anggur, tamar, korma, rumman, delima. Minuman, ada laban, susu atau yogurt, ada asal, honey, madu, ada khamar dalam syurga. Padahal syurga itu makhluk. Boleh tak kita samakan khamar, laban, asal, rumman, tamar, inab sama dengan yang di dunia? No. Padahal di dunia makhluk, di dalam syurga juga makhluk. Itu saja tak sama, kata Nabi. Macam mana tak samakan dengan Allah? Yang keempat, Ustaz, dikatakan rahmat semua makhluk dapat. Kenapa rahim terpilih tertentu saja, khas? Ustaz hanya tidak jawab. Makna Ar-Rahman, kasih Allah tak pilih bulu. Ar-Rahim, kasih Allah khas untuk orang-orang yang beriman saja di akhirat nanti. Orang beriman, di sana sini amal ibadatnya kurang sempurna, berkat rahmatnya Allah terima juga. Ar-Rahim,
Orang beriman di dunia dulu ada buat dosa ini dan itu. Dengan rahmatnya Allah bersedia memaafkan juga. Tapi orang kafir tidak layak dapat rahimnya Allah di akhirat. Bila kafir saja, amalnya tak diterima, segala amal agamanya tak diterima, amal salehnya musnah, tidak ada value. Rahim tidak layak diterima oleh orang kafir di akhirat nanti. Rahim untuk orang yang beriman sahaja. Sebabnya Rasulullah bersabda, Allah memiliki 100 rahmat. Baru satu rahmat Allah turunkan ke muka bumi. 99 rahmat Allah tangguh pembahagiannya di akhirat nanti untuk orang-orang yang beriman. Kalau ditanya mengapa, apa rahasianya, itu kita terpaksa batasi. Allah yang punya kuasa. Cuma kita hanya mampu memahami Rahman dengan makna itu. Kasih sayang Allah di dunia tak kira orang itu beriman atau orang itu kafir, tapi Rahim khas untuk akhirat. Dari sudut makna, Ustaz hanya mampu menjawab dari sudut makna tentang kebijaksanaan Allah. Mengapa Allah beri hidayah pada orang itu? Mengapa Allah tidak bagi? Oh, itu tanya Allah nanti. Itu bukan urusan kita. Pak Ustaz, apa beza zat dan sifat? Bagus pertanyaannya. Alhamdulillah, Ustaz tengok, bermula dari semalam, pertanyaan-pertanyaan dari jemaah bernas belaka. Maknanya, para jemaah yang Ustaz bimbing sudah mula faham. Apalagi setelah kita ada buku, baca dulu sebelum masuk kelas. Ustaz juga sebelum mengajar ni, Ustaz baca habis subuh atau tadi malam. Kalau terlalu letih, Ustaz habis subuh baca. Agak 1 jam, 2 jam, prepare untuk menyampaikan pada jemaah. Jemaah juga sepatutnya dah ada buku, baca dulu, mudah memahaminya. Tahniah. Dalam beberapa hari ini pertanyaannya bernas belaka. Antara lain pertanyaannya, apa beza Ustaz antara zat dengan sifat? Bila kita memahami kaedah yang kedua tadi, nama-nama Allah adalah a'lam dan awsaf. Nama Allah itu adalah alam bila merujuk pada zat yang satu, yaitu Allah. Dia adalah awsaf atau sifat bila dia membawa kepada makna. Sebab makna antara satu nama Allah berbeza dengan nama yang lain. Al-Hayyu Maha Hidup. Betul tak? Berbeza dengan As-Sami Maha Mendengar. Betul tak? Berbeza dengan Al-Basir Maha Melihat. Yes, itu sifat. Zatnya tetap satu. Cuma untuk lebih memahaminya, kita disuruh untuk berfikir tentang makhluk Allah. Jangan fikir tentang zat Allah. Zat lain, makhluk lain. Zat Allah itu diri Allah itu yang maha ghaib. Zatnya jangan difikirkan. Tapi hasil ciptaannya makhluk fikirkan. Nabi bersabda, "Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Fatahlaku." Tafakkar fi khalqillah wala tafakkar fi dzatillah fatahlak. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Apa maknanya, Pak Ustaz? Fikirlah olehmu makhluk ciptaan Allah. Jangan kamu fikir zat Allah, niscaya kamu akan binasa. Fikirkan olehmu makhluk ciptaan Allah. Jangan kamu fikir zat Allah, niscaya kamu akan binasa. Fikir tentang durian, makhluk Allah. Fikir tentang mangga. Fikir tentang langit. Fikir tentang bintang. Fikir tentang luar angkasa. Fikir tentang lautan. Fikir tentang jerebu. Fikir tentang binatang ini, binatang itu. Fikir. Cuma Nabi sambung, jangan kamu fikir zat Allah. Lalu Nabi ancam, bila zat Allah awak fikir, kamu akan binasa. Binasa bukan maknanya badan kita lumat macam digiling oleh trailer, oleh lori bala, hancur. Bukan. Cukup disewelkannya kita punya akal. Sebabnya pernah dengar tak ada orang yang gila isim? Gila isim berjalan, ketawa sendiri, tersenyum sendiri. Gila isim. Akalnya akan rosak. Itu makna binasa. Karena apa? Dia terlalu bahas tentang zat Allah. Zat Allah jangan dibahas. Kalau ingin bahas pun, bahaslah melalui nama-namanya, sifat-sifatnya, perbuatan-perbuatannya. Itu sebabnya, sebelum Ustaz lupa, cara yang betul mengenal Allah ada dua. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna, macam yang kita belajar hari ini. Yang kedua, caranya dengan mempelajari ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Ayat Quraniyah, itu sebab kita perlu belajar tafsir. Yang kedua, ayat-ayat kauniyah, iaitu alam maya ini. Kaji. Minta maaf, dah lebih 2 jam nampaknya. Yang keenam, Ustaz minta ulas dari mana datangnya 20 sifat Allah. Mana dalilnya? Kalau ditanya kepada Ustaz dari mana datangnya, wallahu a'lam. Yang jelas tidak ada dalam Quran Allah membatasi sifatnya hanya 20 yang wajib diketahui. Dari Nabi juga tidak ada 20 yang datang dari Nabi. Allah memiliki 99 nama. Dan untuk memastikan angka itu, Allah Rasul tambah lagi 100 kurang 1. Confirm 99. Siapa yang memelihara dalam jumlah itu, dia layak masuk syurga. Wajar ditanya kepada yang mengajar sifat 20, bukan pada ustaz. Wallahu a'lam. Yang ketujuh, second last, udai, apa yang dimaksudkan dengan menjisimkan sifat Allah? Menjisimkan sifat Allah dengan makna kononnya Allah itu ada tubuh badan. Nah, di sini kadang-kadang orang awam terkeliru. Kalau dikatakan Allah itu di langit, bermakna Allah bertempat. Bila Allah bertempat, maknanya Allah sama dengan makhluk yang ada jisim. Karena ada tubuh, ada jisim, lalu tempat manusia di bumi. Kalau mengatakan Allah itu berada di atas arash, bersemayam di atas arash, Allah di langit, bermakna Allah awak telah menuduh Allah berjisim. Sorry. Itu semua cara mereka mengelabukan orang awam. Kita hanya katakan Allah di langit. Karena Allah yang sendiri yang sebut dia di langit. Nabi yang sebut dia di langit. Umar tidak memarahi anak Badui mengatakan Allah di langit. Rasulullah tidak memarahi Jariyah mengatakan Allah di langit. Kita tak pernah mengatakan Allah bertempat.
Katakan saja Allah di langit. Karena Allah cakap macam itu. Ini hanya cara untuk mengelabui orang ramai. Kita tak pernah mengatakan Allah itu sama dengan makhluk berjisim. Cuma Allah kata dia di langit, kita katakan dia di langit. Salahkah kita katakan macam yang Allah katakan dalam Al-Quran? Salahkah kita ikut kata-kata Nabi? Salahkah kita ikut Umar ibn Khattab? Tanya dan jawab sendiri. Kita tadi dah sebutkan berkali-kali. Ustaz hidup, Ustaz berkata-kata, Ustaz melihat, Ustaz mendengar, Ustaz bercakap-cakap. Allah juga punya sifat yang sama. Cuma minda kita set, itu semua tak sama maknanya di sisi Allah. Ustaz dulunya tak ada dan tak lama lagi akan tidak ada. Allah tidak. Dia ada dan hidup terus-menerus. Tak cukupkah itu sebagai prinsip? Terakhir, 6 tempat boleh cerita aib seseorang dan tak berdosa. Ya, Ustaz kira karena ini pertanyaannya dan jawabannya panjang, ada 6. Kita jawablah pada hari lain ya, insya-Allah. Sebab sekarang pun sudah 2 jam 20 minit dah kita bercakap. Dan Ustaz, bila terasa di belakang ini sudah sakit-sakit, maknanya sudah cukup. Nanti kita jawab insya-Allah pertanyaan terakhir ini. Tolong ulang balik pertanyaannya. Ustaz jawab esok insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang suka mendengar perkataan-perkataan, nasihat-nasihat Quran dan Sunnah. Lalu kami ikut mana yang terbaik. Masukkanlah kami ke dalam golongan ini ya Allah. Allahumma ja'alna minhum. Sebab hanya mereka Engkau janjikan akan mendapat hidayah dan tergolong orang yang berfikiran waras. Sebab Engkau bersabda setelah ayat itu, ulaikal ladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Merekalah orang yang akan mendapat hidayah dan merekalah orang-orang yang berfikiran waras, sesuai dengan firman-Mu di dalam surat Az-Zumar 17 dan 18. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau juga telah berfirman, as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan. Radhiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannat. Engkau telah berfirman ya Allah, orang-orang dahulu dari kalangan muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, Allah reda pada mereka dan Allah sediakan untuk mereka. Allah reda pada mereka, reda mereka pun reda pada Engkau ya Allah, dan Engkau akan masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Oleh sebab itu ya Allah, karena ayat itu ada 3 golongan yang confirm akan dapat reda Allah dan masuk syurga, yaitu muhajirin, ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Masukkan kami ya Allah ke dalam golongan mereka yang mengikuti muhajirin dan ansar. Dan kami tahu pasti
Muhajirin dan Ansar adalah para sahabat. Itu sebabnya kami cenderung kepada pahaman salafus saleh dalam memahami agamamu. Allahumma inna na'udzubika minal bala'i wal waba'i wa sayyil asqam. Ya Allah, lindungi kami daripada bala dan wabak termasuk COVID-19 dan hindarkan kami daripada penyakit-penyakit yang berbahaya. Ya Allah, selamatkanlah kami, selamatkanlah agama kami, selamatkanlah negara kami birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.